Istor. Kanaouenn Pan. Un deiz gwell e oa hiziv. Deiz kentañ an hañv e oa, ha klevet e veze c'hwezh vat ar geot troc'het. Pedet oa bet gwellañ kanerien ar barrez da ganañ en enor d'an deiz hirañ eus ar bloaz. Dont a reas Alfoñs, ar boc'huzig, Daphne, ar vuoc'h, Moutig ar c'hazh hag Annaig an dañvadez. Kanerien a-feson e oant. Met p'en em lakjont da ganañ asambles, me 'lâr deoc'h, pebezh reuz! Re uhel e voa mouezh Alfoñs ar boc'huzig ha re voud hini Daphne ar vuoc'h. Mouezh moutig ar c'hazh a voa raouliet hag Annaig an dañvadez a huche leizh he mouezh. Peur, me ho ped, a lavaras a-greiz-holl Pan ar bouc'h, a-raok ma grogfe ar glav da gouezhañ puilh ha mogerioù ar gêriadenn da faoutañ. Tennañ a reas eus e sac'h ur benveg liesliv eus ar re gaerañ. Selaouit mat son ar fleüt ha heuliit ac'hanon, mignoned. C'hwezhañ a reas en e veñveg burzhudus. Sevel a reas mouezh ar boc'huzig, ar vuoc'h, ar c'hazh hag an dañvadez. Kanañ a rejont a-unvouezh, kanaouenn Pan. Tamm-ha-tamm e voent heuliet gant sonerien all. Setu ma kanas ar gêriadenn a-bezh betek ar c'huzh-heol.